Bonjour, こんにちは。今日、動きについての単語を紹介したいと思います。これは、初級でも中級でも非常に勉強になると思います。なぜかと言いますと、動きの勉強はほとんど紹介されてないと思います。教科書で、一気に紹介することが少ないと思いますから、とても勉強になります。特に手先、手を使って何ができるかということを紹介したいと思います。そして体の、座っている、立っている、座ると立つの違いを紹介したいと思います。まず、日本語の訳を紹介して、でその後はフランス語でもう一度フランス語でこのすべての単語を紹介したいと思います。そして綴りを紹介します。2つのビデオは1つのビデオになってますが、ぜひ両方のビデオも見てください。フランス語の勉強にはやっぱり単語が一番大事だと思いますので、ぜひこのビデオを最後まで見てください。あと、フランス語の説明を聞きますと、それも自信がつきますし、発音と綴りの勉強にもなりますから、ぜひ両方のビデオも見てください。それでは、les mouvements。ちなみに私はフランス語です。札幌市またはネットでフランス語を紹介してますので、もしフランス語の勉強をしたいのであれば、ぜひこの YouTube チャンネルと僕のウェブサイトを見てください。それでは、les mouvements。les mouvements 動きですね。で、baisser という動詞ですね。下ろす。立っているものを下にするとかですね。baisser。下ろす。いろんな意味がありますけど、今回はできれば体の意味として紹介したいと思います。courir 前のビデオで紹介しましたスポーツの中で走るですね。dessiner は絵を描くことですね。dessiner 手を使ってすることですね。écrire も書くという意味ですね。lever 先ほどの下ろすだけど、これを立たすという上に置くということですね。marcher 歩く、tenir 手に入れる基本的ですね。持つという意味かな。être assis 座っている状態です。動いてないんですね。もう座っています。例えば je suis assis 私は座っていますということとなっていますね。être couché これも状態ですね。je suis couché 私は横になっています。être debout これも状態ですね。être は基本的に状態を表してますけどね。être debout 立っている。今現在は je suis debout 今はね立っていてビデオを作ってますので je suis debout でその状態を変えたいときにはこの助動詞を使っています。s'asseoir 座るで代名動詞ですね。自分の体を座らすだからs'asseoir 座るですね。日本語だとse coucher 横になるいいですね。で se lever は立つという動詞と単語を紹介しています。ほとんど動詞ですけれども、でその後はこのちょっとした写真の絵をフランス語で紹介しています。この単語を使ってですね、気楽に紹介しています。まだ登録してない方は、ぜひ登録をしてください。少しずつすべての覚えないといけない単語を私は紹介しますので、フランス語の勉強をするんであれば、ぜひ登録をしてみてください。フランス語でした。これからフランス語だけで話しますので、それもぜひ聞いてみてください。どれぐらいわかるかなとチャレンジしてみてください。それでは、Bonjour, aujourd'hui je vous présente le vocabulaire niveau A1, les mouvements. Les mouvements. M-O-U-V-E-M-E-N-T-S. On commence. Baisser. B-A-I-S-S-E-R.
Baisser. Courir. C-O-U-R-I-R. Courir. Dessiner. D-E-S-S-I-N-E-R. Dessiner. Écrire. E accent aigu. C-R-I-R-E. Écrire. Lever. L-E-V-E-R. Lever. Marcher. M-A-R-C-H-E-R. Marcher. Tenir. T-E-N-I-R. Voici quelques verbes. On continue avec être assis. Être assis, c'est bien sûr E accent circonflexe, T-R-E. Assis à 2 S, I-S. Être assis, être couché, C-O-U-C-H-E accent aigu, E. Être couché. Excusez-moi, ça c'est pour les femmes. Être couché. C-O-U-C-H-E accent aigu. Être debout. D-E-B-O-U-T. Être debout. Je répète, pour les femmes, être assise, être couché, mais attention, être debout ne change pas. 3 autres verbes, un peu difficiles. Le verbe s'asseoir, S'-A, 2 S, E-O-I, R, s'asseoir. Se coucher, C-O-U-C-H-E-R, se coucher. Et se lever. L-E-V-E-R. Attention, ce sont des verbes pronominaux. Donc, quand on les conjugue, c'est comme ceci. Je me couche. Tu te couches. Il se couche, etc. Je vous présenterai une vidéo sur les verbes pronominaux. Je me couche, tu te couches, il se couche, nous nous couchons, vous vous couchez, et puis il se couche. Je vais donc parler de cette image. Regardez ce chien. Ici, il y a un joli chien. Et il est assis? Non, il n'est pas assis. Il est debout? Non, il n'est pas debout. Il est couché. Il est couché. Il écrit? Non, il n'écrit pas. Il lève quelque chose? Non, il ne lève rien. Il marche? Non, il ne marche pas. Il est seulement couché. Et voilà, c'est fini pour aujourd'hui. Les vocabulaires ou le vocabulaire des mouvements. Je vous dis